ismino nini thing tui bi ha nung baya le ang hamaya ya phang edeni yaram le ang le matsala mai siya ai nim sau ni yaram le mi so sa ni nang ye tong o probu crozi saya karamon kau bai o probu zuno tinang si Suhani samung rano beraye ang pai ha nung bai ham lai ni ang pai mo cross ni ya pamo se ang no nung la sao mi ong he eden ni biarang ham nai se ang le matsala mai siya ai nim sau ni biaram ni mi so sa ni nang ye tong o probu crozi saya karamon kau bai o probu zuno tinang si oling nai ro cross ni lam no nai di bring yo vera khoi mo ong po anh kele ka ham se khóc suy mom se ro chung tong po o prabhu chung no yau to di ang le matsala mai siya ai nim sau ni biaram le mi so sa ni nang ye tong o probu crozi saya karamon kau bai